Nii, mina olen Toomas Paaver, jah, ma olen arhitekt ja seekord olen ma ei ole mingi asutuse esindaja, ma olen täiesti vabakodanik, vabakutseline, aga töötanud ka avalikus sektoris erinevates rollides ja kirjutada taustaga. Ma räägin ruumist üldisemalt, antud juhul ma proovin teha teile väikse rännaku siin samas, me oleme siin ja praegu, eks ju, me oleme siin Kultuurikatla hoones ja proovime liikuda siit mõttes niimoodi, mõtterännaku siit välja, niimoodi mere poole ja siis tulla siia kanti tagasi ja sellest proovin teile avada nagu seoseid nagu, ütleme, sise- ja välisruumi vahel sellega, et kuidas tänav ja hoone ja park töötavad koos kui ühtne ruum ja lisaks kuidas siis minevik ja tulevik on ka omavahel seotud. Et ühesõnaga, vaatame, mis sest välja kukub, proovime niimoodi kiire rännaku teha. Me oleme nüüd siin ja lähme siit kõigepealt mõttes sinna katlasaali, mis on siin samas teie selja taga ja mõtleme selle Kultuurikatla eneseruumi peale. Siin on võib-olla huvitav mõelda niimoodi, et kava arhitektid, kes seda kavandasid, nende algne märgusõna oli avatud katel ja see Kultuurikatel, ta tegelikult on mõeldud nagu avatumana, kui ta praegu on. Ta tegelikult siin on võib-olla liiga palju neid kinnisi uksi ja ta saab töötada veel paremini. Seda on võimalik niimoodi muuta. Te praegu võib-olla ei taju seda, et teie selja taga olev ruum on tegelikult nagu mõeldud tänavana, mis jookseb läbi maja. Sealt, kus Kultuurikatla peauks on, ühesõnaga ja ta on tänav, mis avaneb siia erinevatesse Kultuurikatla siseruumidesse. Ühesõnaga, see ei ole võib-olla nii tajutav. Ja see, ütleme, ma ei hakka sellest pikemalt rääkima, aga siin on palju seda kunagise elektrijaama niisugust tootmisloogikat on siin selles ka ruumilahenduses sees, mida saab rohkem kasutada. Arhitektid on seal nii mõeldud. Aga lähme siit Kultuurikatlast nüüd sammukese edasi ja lähme välja. Lähme ükskõik millist uksest välja, siin tegelikult neid uksi peaks olema rohkem, kui neid siin lahti on ilmselt, aga siis me jõuame sellesse kas te tunnete ära selle, kus see pilt on tehtud, mis praegu ekraanil on? Tõstke käsi, kes tunneb ära, ma lihtsalt tahan teiega suhelda, mõned tunnevad ära, et see on tegelikult filmist Stalker, üks kaader ja kui seda hoolega vaadata, siis siit ei ole näha, see on nii pime, aga siin on see korsten selle koha peal ja siit on näha ka tähed U ja N ja need on ka selle korstna peal praegu, mis te väljas näete, täiesti olemas. Siin on niisugune seis, seal on, mina mäletan veel ka neid raudteid ja selle raudteede argnemist ja see koht on see sama, et siin samas ukse tagast ja ühesõnaga proovime siit jälle edasi minna, kuna meil on siin välkloeng, me ei saa pikalt seletada, siin hästi palju saab rääkida, aga ikkagi ma näitan teile ühte elementi lihtsalt, mina mäletan veel seda, et siin oli estakaad, see on siin filmis ka olemas ja see on tegelikult ka praegu muinsuskaitse all, seal peaks tagasi ehitama. See on üks siuke element ruumis, mis nagu seob seda minevikku ja tulevikku. Aga liigume natuke edasi. See raudtee on tegelikult olnud kultuurikilomeetr, siit on ka alles see praegune kultuurikilomeetri jupp nagu selle koha peal. Lähme siia, et selle koha te, ma arvan, tunnete ära, mis see on Kalasadamaa bassein. Ja see on mingi umbes 20. sajandi keskpaigast see pilt, see lihtsalt näitab seda, kuidas ruum on muutunud läbi aegade. Ja tegelikult selle koha peal siit te näete seda, see sama raudtee on siin, ja see siin on tegelikult rannajoon ja see rannajoon on siit edasi läinud, ta on natuke siit läinud, praegu on ta seal palju kaugemal, seal on juba Kalaranna elamurajoon ja nii edasi, aga lihtsalt see näitab, kuidas moodi see olemasolev ruum on selle nagu ruumi aluseks olnud, mis meil siin praegu on. Et võib-olla ma ei hakka Kalarannast rääkima, see on lihtsalt ei jõua, aga lähme siit natukene nüüd edasi, liigume mõttes nagu sinna mööda seda Kalasadamaa basseini äärt ja me jõuame sellise koha peale. See siin on
noh, linnahall tunnete ära küll, siin selle koha pealt ta jätab kohe sellise tunde, et ta nagu lõikab selle mereäärse ruumi nagu pooleks, et nagu siit nagu väga hästi edasi ei saa ja nii edasi, aga ma küsin jälle, tõstke käsi, kes lammutaks linnahalli maha. Selliseid meil siin ei ole. Ma tean, et inimeste hulgas tegelikult on päris palju neid, kes võtaksid see linnahalli lihtsalt nagu eest ära, et see on nagu selline nagu vanast ajast jäänud takistav element, aga tegelikult selle linnahalli, mina kaitsen väga selle linnahalli väärtuslikkust ja ma ütlen, et ta ei pea üldse olema selline, linnahallisse ei peaks suhtuma nagu mingisse iluasjasse, mida siis üles vuntsida või et teda tuleb näha kui ruumistruktuuri ja ühe olulise osana nagu ajaloolisest ruumist, mis on selline ka seob minevikku ja tulevikku ja tegelikult võiks küsida hoopiski siis sellist asja, et kas selle koha tunneb keegi ära? Tõstke käsi, kes saab aru, kus see on. Ja, see on linnahalli sees seal. Ühesõnaga, tegelikult linnahalli struktuuris on tegelikult olemas nagu elemendid. Mina ei ole rääkinud näiteks Raine Karbiga juttu sellest, aga ma usun, et seal on natuke mõeldud selle peale ka, kuidas see hoone saab ka avaneda. Ühesõnaga, kui neid samu tänavaid, mis on linnahalli sees, avada nagu erinevatest otstest, see muutub oluliselt avatuma struktuuriks ja kogu selle katuste maastiku ja ka nende ülemiste korrustega hoonete siseruumid, neid on võimalik avada erinevatesse suundadesse ja see linnahall, mis mõjub praegu nagu paljudele sellise suletuse asjana, ta võib muutuda nagu avaliku linnaruumi osaks ja ta peabki muutuma just nimelt avaliku linnaruumi osaks. Ta ei ole nagu selline hoone, mis peaks mingi suletud hoonena töötama, vaid tema mõte on just nagu teenida kogu avaliku linnaruumi olulise nagu sellise ruumilise struktuuri ja hoonena ja katuse maastikuna veel lisaks kõigele. Ühesõnaga, siin see võib-olla näitab seda mingisuguseid võimalusi. Aga lähme veel linnahallist edasi, siis me jõuame niisuguse kohta. Seda teate, mis see on? Logisaun. See on niisugune nüüd väga hiljutisel ajal tekkinud selline ühiskondlik objekt põhimõtteliselt sellises kohas, kuhu see koht oli tegelikult lage nagu tühermaa, aga sinna on kasvanud puud. Võib-olla seda me võiksime märgata, kuidas moodi kasutada ruumi nii praegu kui ka võib-olla, kuidas see edasi võiks mõelda. Et see on, mina võrdlen seda logisauna kohta tegelikult Kalarannaga, mille osas ma olen ise küllaltki palju tööd teinud, et ta nagu oma sellise avaliku olemuse säilitaks. Ma ei tea, kas ta on nüüd kõige ideaalsemalt välja kukkunud, aga mingil kombel on see Kalarand õnnestunud siiski päästa. Ja võib-olla see logisaun ütleb midagi sarnast. Et see on niisugune koht, mis on teatud mõttes avaliku ruumi osa ja teda võiks tähele panna ka tuleviku arendustes. Ühesõnaga, et ta ei ole päris nii, et me nüüd selle koha peal, siia tulevad suured hooned, need tuleb tihedasti, ma arvan, neid suuri hooneid, kogu see ala siin logisauna ümber võimaldab seda ja see ongi loomulik koht seda teha, aga kuidas seda luua, seal on ka need väärtused, et on selline avatud mereäär koos haljastusega ja niisuguse olemusega nagu see logisauna ümbrus, võib-olla seda saab säilitada, võib-olla seda saab kasutada, võib-olla kogu mahus, mida on detailplaneeringutes, ei pea välja ehitama, et see on lihtsalt selline võimalus tulevikuruumi jaoks. Mina näen seda ja nüüd tuleme logisauna juurest tagasi ja me nüüd ronime näiteks linnahalli katusele. Siin on lihtsalt, mul on nagu, mul käisid külas õetütar, 16-aastane koos oma 3 sõbrannaga tulid mulle Tartust külla ja ma küsisin, et mida nad vaadata tahaksid. Nemad tahaksid vaadata linnahalli ja kogu seda maailma just niimoodi, nagu ta on. Ja siis nad tegid pildi, ma panen siia täiesti suvalisi pilte, nemad tegid näiteks ühe siukse pildi. Ja see nagu mõnes mõttes kõneleb sellest, et paljudele noortele on see linnahall, äkki selles me võiksime näha ka linnahalli väärtuslikkust. Et ta on koht, mis
ei sunni tarbimisele ja kus võib-olla see natukene sihuke lagunenud olek ja mõningane tühjus isegi, see võib olla ka väärtus ja seda võib ka näha nagu tuleviku võimalustes, et ma ei ütle kuidagi, et ta peab olema nüüd selline nagu, aga siin võib ka näha isegi see, et seda haljastust hakkab siin katustel kasvama juba. Selles võib olla täiesti selline mingi mõte ka tuleviku jaoks, et tegelikult need linnahalli katused ei pea olema see niisugune kivine maailm, vaid siin on võimalik mõelda neid lahendusi, kuidas ta oleks ka palju rohelisem ja nii edasi ja ta säilitaks kogu sellise avaliku ruumi olemuse ja oleks palju-palju avatum ja ühesõnaga neid mõtteid saab mõelda. Ma arvan, et siin on suur võimaluste maailm, kuidas nagu linnahalli tulevikku kujutada ja seda visioneerida siin selles mõttes võiks mõelda igasuguste huvitavate arhitektuurivõistluste ja asjade peale, kuidas kogu see katusemaailm ja kõik see linnahalli struktuur nii-öelda käima panna. Ja kui me nüüd sellelt teekonnalt oleme, ütleme, selle ringi ära teinud ja tuleme tagasi üle linnahalli ja jõuame, ma proovin siit näidata teile, et me jõuame nagu siia sellesse kohta, siis põhimõtteliselt see on praegu kuskil 19. sajandi Tallinna kesklinna kaart ja siit oluline element, mida siit kujutatakse, on võt see, kui see puuderida, te jõuate siit üle linnahalli, siit on nagu näha isegi tolleaegne meri ja siia ulatub see linnahalli ots ja siis te jõuate siit lähete üle sõidutee, jõuate sellise, see on niisugune punktireana näha, niisugune puuderida, see on olemas praegu seal selle koha peal. Aga seesama puuderida, te saaks nagu, põhimõtteliselt võiksite mõttes teha rännakut ümber terve vanalinna ja siin kunagi, kui likvideeriti Tallinn kui kindlustatud linn ja selle kindlustusvööndi välisserv tähistati niisuguse asjaga nagu klassipuiest ja see ongi see roheline punktirida, mis põhimõtteliselt ulatub ümber terve vanalinna. Ja see on üks näide sellest, kuidas jällegi minevikus tekkinud ruumi, tulevikuruumiga nagu siduda, et siin on seda puuderida ja sellest tulenevat ruumi tasub väärtustada igatahes. Ja praegu on ta ära lõhutud paljuski igasuguste liiklussõlmedega ja te ei saagi siit väga mugavasti minna nagu kuskile, näiteks ma võin tuua näite, kuhu võiks jõuda. Selle koha peal on Estonia teater. Et nagu me näeme siin, see tegelikult ka siin see puuderida tegelikult see on see reaalkooli kõrval, see reaalkool on isegi olemas. Reaalkooli kõrval on see puuderida ka täiesti olemas, see klassipuieste. Ja seal on ka üks lõik, mis töötab, aga see niisugune tervik, eks ju, siit niimoodi läbi seal liiklussõlme ja üle Viru väljaku, see nagu ei tööta, aga üksik element ja siit on nagu huvitav näha lihtsalt, kuna Estonia teater on kuum koht praegu, et see on põhimõtteliselt nagu parki ehitatud hoone on Estonia teater ja põhimõtteliselt peaks temasse ka praegu ka niimoodi suhtuma, et ta on tegelikult selle vanalinna ümbritseva parkide vööndi nagu sisene hoone ja teda saab ka tulevikus nii mõelda ja see saab niimoodi, tasub suhtuda, et see liiga suures mahus juurdeehitis ja liiga seda parki kahjustav juurdeehitis juba ei ole enam see. Aga et selles mõttes võib see mõttekäik ja see rännak avada nagu ka jällegi niisuguseid võimalusi tuleviku otsustele. Aga okei, ma nüüd ütleme, oleme selle ringi ära teinud, ütleme, tuleme siia kultuurikatlasse tagasi, et ma näen nagu, et me räägime eelkõige siin sellest linnast kui avalikust ruumist, kus erinevad ruumid, eks ju, nagu suhestuvad kuidagi viisi teineteisega, need pargid ja kuidas saab nagu näiteks kuidas avalikust ruumist saab hoonetesse sisse ja hoonetes sees võib ka olla avalik ruum. Võib-olla
mulle on hea meenutada praegu, mida rääkis, kui Jan Keel käis Tallinnas, miskipärast mul tuleb see näide, esitlemas raamatut Linnad inimestele, siis ta rääkis ühe loo, mida seal raamatus ei ole. Ja tema soovitas sellist asja, ma mõtlen, kuidas Tallinnaga käituda, võib-olla on see soovitus asjakohane, rääkis sellist asja, et kuidas on hästi tähtis, et oleks linnades mingi selline osa, mida tema nimetas nimega Department of Public Space and Public Life. Ja ühesõnaga Tallinnas mingil kombel, mulle tundub, siin on järjest tegelikult selles suunas arenenud, midagi sinna poole, et nende küsimuste peale mõeldakse, seda on tekkinud ja see on arenenud. Aga kui ma alustasin Kultuurikatla näitest ja käisin Linnahalli näite läbi, siis ma ei näe sellist asja võib-olla, et hooneid kui avalikku ruumi nagu väga nähtaks ja teadvustataks ja hallataks. Et võib-olla see on üks asi, mida võiks ka veel nagu nendesse süsteemidesse nagu juurde tuua, et me näeksime muuhulgas ka olulisemaid hooneid, mis on avalikud hooned, neid nähtaks ka nagu avaliku ruumina. See tänavat kui avaliku ruumi näha, see on rohkem juba tekkimas, aga see on ka kindlasti ülioluline. Et lihtsalt ma proovin teile juhtida tähelepanu, kuidas need hooned, tänavad, pargid ja kõik see töötab kui üks süsteem, mis peaks olema ajaloos jätkuv ja need erinevad kihid rikastavad teineteist. Näiteks seesama Linnahall või Kultuurikatel kaitsevad meid nagu võib-olla liigse ratsionaalsuse eest tänapäeva maailmas. Et meil muidu see tänapäeva ruum luuakse selline ratsionaalne ja üsna aimatav, missugune tuleb, aga need olemasolevad ruumikihistused, need kaitsevad meid selle eest, et see oleks palju mitmekesisem. Ühesõnaga, aitäh teile!